Droe ku hana kuhôi teungku droeneuh, apa tuha kuhôi, memang ka tuha droeneuh kan. Jadi meunoe apa tuha, watèe neupeugah lé droeneuh bunoe, memang bendera nyoe han jeuet dipeuék di Aceh karena dianggap Aceh nyoe ka merdeka. Keupeue jinak teken ata lama nyang baroesa? Inoe na peugah lom droeneuh, neupeugah bahwa saji beu item woe awak i luwa, beu ideungoe haba awak i luwa. Soe awak i luwa? Na ikalon kiban meureuet-reuet keu aneuk bansa gara-gara awak droeneuh nyang i luwa barokon. Inoe na reuncana jak peudeungoe lom haba awak droeneuh. Piôh-piôh laju. Bèk toh ék lam kaca minyeuk angén tiep uroe sabe-sabe. Na reuncana nak poh aneuk bansa lom. Kan neuteupeue bendera nyan han jipeuék, han jipeuék na Aceh. Keupeue nak teken mo nyan baroesa? Nyan ka ulah awak droeneuh nyang i luwa. Ulah awak i luwa imbas keu bansa Aceh. Na teuingat droeneuh nyan? Neujaweueb. Ka, sidroe. Baleh. Ya, jadi meunyoe ureueng geumusoh gasa nyoe memang dua peue perkara. Secara pribadi. Hana peue, hana peue. Hana peue, ya. Meunyoe ureueng, nyoe kamoe droe, hana peue. Lanjut, lanjut. Boleh, siat. Boleh, siat, siat. Lôn jaweueb, lôn jaweueb. Meunyoe ureueng ka geuseurang pribadi lagèe nyan, memang dua peue peukara. Nyang keusa, hai pat pribadi lé apa tuha. Ilôn salah kuhôi droeneuh apa tuha. Salah kuhôi apa tuha droeneuh. Neubri watèe lôn peugah haba. Neubri watèe lôn peugah haba. Watèe geuseurang pribadi lagèe nyoe dua peue peukara. Nyang keusa mungken karena nyang beungèh keu lôn, mungken na hai pribadi atau hai laén, atau pih di gobnyan sidroe ureueng Aceh nyang ka jeuet keureubeuen rayeuk that di Aceh, hana teupat lé peugah haba, karena brigjen, hana teuho lé peuleueh brigjen, peuleueh brigjen ateueh lôn. Jadi lôn teurimong ata nyang hana peukara. Asai peugah brigjen bèk boh beungèh keu laén. Dan tipe tu mungken di gobnyan pih geudeungoe peukara lôn awai. Watèe secara fitnah nyang hana peue, hana peue beutôi. Tapi lôn cok poin dua goe geutanyoe lagèe nyang bunoe di miyueb dan baca sikit nyang. Nyang sejarah lillahi ta'ala, sejarah lillahi ta'ala, jeuet lôn jaweueb keu Allah Ta'ala, jeuet neuseutôt atau jeuet neumita, di lôn hana rôh dalam peukara MoU. Peu kheueh dalam peukara dimupakat, peu kheueh dalam peukara dimucukot, peu kheueh dalam peukara cok peunutoh, atau lheueh cok peunutoh hana rôh lôn lam peukara nyan. Nyan jeuet neuseutôt atau jeuet tanyong bak ureueng laén. Jadi meunan Teungku Malik, Teungku Malik, ya. Kon meunoe watèe neukheun lé droeneuh tanyoe apa tuha, bak masalah memang han jipeuék bendera nyoe di Aceh. Han jipeuék bendera nyoe di Aceh. Nyang awak i luwa barokon keupeue jak teurimong damé meunyoe kira-kira han jipeuék bendera di Aceh. Nyan teupeue peugah goe droeneuh. Meunyoe ipeuék ka dianggap tanyoe sibagoe merdeka. Bèk lé, itu kalau lôn jaweueb. Oke, oke, santai, santai, santai. Meunoe Teungku Malik. Meunoe Teungku Malik. Di lôn kalau lôn jaweueb, di lôn hana rôh lam peukara MoU nyan. Hana rôh, hana rôh. Bahasa yue deungoe haba awak droeneuh nyang i luwa, peue na reuncana poh aneuk bansa lom. Item woe awak i luwa. Bèk woe laén lé. Bèk woe laén lé. Saboh-saboh peukara. Saboh-saboh peukara. Peukara phôn, lôn peugah lôn ureueng teurimong MoU. Di lôn hana rôh lam peukara MoU. Ya, nyan lé poin peukara phôn. Bèk neuwoe laén lé. Paléng peukara laén phôn lom. Nyan lah ka. Nyang neupeugah lé droeneuh, ka saboh teuk Bang Justis, neupeugah lé droeneuh tanyoe item woe awak nyoe i luwa, beu item deungoe haba awak nyan. Na ikalon awak nyan kiban udép aneuk bansa ka péng po keunoe. Na neukalon. Beu jak tem deungoe haba awak droeneuh lom, ka lheueh ipeungeut lé awak luwa nyan tigo nyoe jak deungoe haba awak droeneuh lom. Piôh, piôh apa tuha, ka jeuet piôh. Ka jeuet, ka jeuet, ka jeuet. Meunoe berarti hana muphom nyan. Jadi di meunoe, nyang maksud jinoe, nyang di Aceh soe man. Ureueng nyan man di Aceh. Di kamoe luwa peugah lagèe toh broh, ya, jeuet peugah. Tapi nyang di Aceh nyoe deungon jauh ureueng duek di Aceh. Meunyoe sampoe peusalah luwa, peusalah di Aceh. Ya. Nyang meunan teuka. Beuka jeuet. Nyoe saboh peutanyaan bak droe kan, Teungku Musana kan. Jadi, ketika droeneuh teupeue di dalam butiran MoU nyan, sigohlom MoU nyan menjadi UUPA, peue langkah droeneuh? Apakah droeneuh na terhubung dengan Meuntroe Malik Mahmud atau Wali Nanggroe nyan? Sehingga hana pergerakan sapeue awak droeneuh untuk neuteuntang nyan? Pakriban nyan? Ci neuceurita bak kamoe bacut. Nyoe teungoh lôn pike nyang supaya nyoe sabot lôn, nyoe lakèe meu'ah. Nah, teungoh beudôh emosi beudôh keu Teungku Malik peunoh. Santai, santai, santai. Kalem, kalem, kalem. Kalem, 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 Bang Musana, kalem, kalem. Oke. Siap, siap, bacut, siap. Kenapa, kenapa? oke, oke. Apa? Ilôn luput, apa tu emosi? Cuma meunan geutanyoe, watèe taduek ikeue ureueng ramè, beusiap lumpeue geutanyoe, siap teunak, siap ragam. Luar biasa, Teungku Meusanak. Ya, silakan, silakan. Cuma kadang-kadang tinggal lupa kheun mungkin sebab geuhadap Tuhan, geuhadap Tuhan. Itu kan ada cok, Tuhan, ya. Anak Betul, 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 betul. Cuman bahasa geukheun meunoe bahasa hana gèt nyang kureueng beutôi. Watèe bansa-bansa Aceh mantong-mantong musu lagèe nyan ka meunan. Bukan nyan hai perlu. Bunoe di lôn lagèe di Aceh bunoe lagèe Teungku Justice peugah ngon ureueng di Aceh nyan. Di lôn na beuban pribadi nyang leubeh rayeuk, seubeutôi jih meunyoe ureueng peutimang beuban pribadi ateueh peujuangan nyoe, pasti ureueng nyan hanjeuet keu ureueng buet peujuangan nyang leubeh rayeuk. Memang brat kadang-kadang, tapi lam buet nyoe lagèe haba bunoe, ka geukheun nyoe contoh Teungku Malik ngon keu lôn bunoe, ka teupèh pribadi, ka sakét até, berarti keunong beuban pribadi, ka meunan. Ngon meutroe Malik seubeutôi jih, kayém lôn peugah haba, di awai kon na lôn bantah, cuma pakon watèe nyan hana tapeugah laju bak ureueng. Di lôn pandangan lôn watèe nyan, peue keu salah peue beutôi ureueng droe nyan nilai, dua peue peukara watèe nyan. Nyang keusa, meunyoe lôn bantah laju peukara nyang peukara MoU atau peukara sigohlom keujadian macam-macam di Aceh nyan lôn bantah laju, lôn musu laju, na pihak-pihak di luwa nanggroe nyang hana galak seucara pribadi keu ureueng, keu wali keudroe kuasa sidroe dan keu ureueng Malik, jicok keuseumpatan nyan bahwa peue nyang awaknyan peugah baroe ka beutôi. Nyan maka lôn peuteungoh hana lôn musu watèe nyan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Lanjut, lanjut, Jo. Nyang keudua, peukara watèe di Aceh nyan, di lôn pakon hana lôn musu bak watèe nyan. Nyoe beuban pribadi nyang rayeuk lôn. Karena na ureueng nyan dikheun watèe nyan, lakèe meu'ah rayeuk that, peue Aceh nyoe piké ata sidroe, peue keuluwarga sidroe mantong jipeubuet, kamoe jih jipeubuet, kah keuteungoh droe awak sidroe. Jadi beuban nyan rayeuk bak lôn watèe nyan. Jadi meunyoe lôn musu, untuk seolah-olah Aceh nyan ata sidroe, maka lôn peuseungab droe. Cuma nyan seubri salah. Dinilai droe salah. Cuma hana lôn peugah bak ureueng. Jadi lôn peutimang ata nyan. Dua boh peutimang lôn peugah bunoe. Nyang keusa lagèe haba bunoe, nyang keudua lagèe lôn meucukot nyoe. Cuma jinoe pakon lôn peugah, dudoe watèe lôn kalon di luwa nyoe, bak media terutama dan bak buku atau bak surat kaba lôn kalon, peukara peujuangan nyoe ka dihue brat that ho laén, lam até lôn nyoe sigohlom maté, lôn sigohlom jeuet keu umpeuen ulat, umpeuen glang lam tanoh, payah lôn peubeutôi seujarah nyoe, payah lôn peugah, payah keumah mampu. Meunan, nyan meunan bak lôn Teungku Justice. Ramé-ramé awak droen, termasuk daripada Teungku Muzakir Manaf, termasuk daripada Malik Mahmud, termasuk daripada droen, Habib Yusra dan lain-lain nyan, ketika na terjadi pelanggaran daripada butiran MoU nyan, meusidroe hana toe tentang. Seucara tanggong jaweueb, memang beutôi lôn peugah. Di lôn, lôn akui ata nyan. Cuma meunyoe cara lôn hubong secara meulikot dan ngon meutroe Malik watèe nyan ngon awak nyan secara meulikot. Na lôn kheun lôn peugah awak nyoe, nyoe hana beutôi. Hana beutôi ata nyan. Watèe Aceh watèe nyan. Hana beutôi ata nyan. Dan awak nyan watèe jumpa lôn peugah hana beutôi nyan, secara pribadi lôn peugah terus terang, ilôn dua goe nyang keumeut teumbak maté lé awak. Karena itu pun nyoe kamoe tutoe that sehingga watèe sigoe, di Doktor Zaini keudroe peugah bak lôn, ateueh arahan ureueng laén, hana peugah soe arah, tapi Doktor Zaini peugah bak lôn, karena sabab Doktor Zaini ngon lôn lagèe aduen-aduen, geupeugah bak lôn, "Musanna, bèk kreueh that. Dikah dalam terancam, bèk kreueh that." Nyan tanyong keudroe bak Doktor Zaini. Soe yue Doktor Zaini, wallahu a'lam, tapi bayangan lôn, lôn soe. Sehingga ilôn, padahai jih lôn hana lôn musu bak publik. Cuma lôn musu ateueh ureueng nyan sagai. Lôn peugah bak nyang lagèe mana. Saboh teuk, abéh nyan, lôn jok mic bak ureueng laén. Saboh teuk pertanyaan. Nyoe tulông neujaweueb dari lubuk hati droe nyang paleng dalam. Beuh. Pasca penandatanganan MoU, setelah acara tung-tung damé, tung koh-koh budé, Nyoe neujaweueb deungon cara jujur, mangat kamoe puah até kamoe bansa Aceh nyoe nyang ka keureubeuen dum ureueng chik mandum kan. Nyoe lôn tanyong bak droe, peu kheueh droe na neuteurimong péng daripada perdamaian MoU nyan? Sehingga awak droe hana keujeuet beusuara, neujaweueb seucara jujur. Lôn han beungèh, Teungku Meusanak, han beungèh. Lôn pribadi, lillahi ta'ala, meunyoe na lôn pajoh péng ateueh sabab MoU, lé teuken MoU teurimong nyan, lôn teurimong, lôn lakèe bak Allah Taala, tujoh boh keuturonan lôn keu tamong neuraka mandum. Oke, puas lôn jawaban droe berarti. Lanjut ureueng laén, silakan. Nyan kira sumpah lé nyan, pane sumpah lillahi ta'ala nyang kon kalimat sumpah. Untuk droe. Ka. Saboh teuk ilôn apa tuha kan bak ata droeneuh peugah bunoe, neupeugah neuyue deungoe haba awak droeneuh nyang di luwa. Sehingga baru item woe ureueng nyoe, item deungoe haba awak nyan nyang di luwa. Waalaikumsalam. Ureueng droeneuh i luwa mantong ka abéh meuramah dumpok tu, ka abéh berpecah belah bagi hon nyoe hon wala ka hon dong awak droeneuh i luwa. Kiban cara kamoe meuyak deungoe haba awak droeneuh nyang i luwa? Neupeugah baru item woe awak nyan beudeungoe haba awak droeneuh. Sedangkan awak droeneuh i luwa mantong ka sabé-sabé droeneuh karu inan. Ka meuramah-meuramah dumpok inan, na sabé weuek inan. Kiban meuyak deungoe haba awak droeneuh kamoe i luwa inan? Di lôn sang dari bunoe lôn duek, hana lôn pakat meusidroe ureueng teuseutôt lôn. Ya, nyoe saksi ureueng droe mandum. Bahasa droeneuh tanyoe neupeugah baru item woe awak nyoe dari luwa, beuitem deungoe haba awak nyan. Soe awak nyoe nyang deungoe sedangkan salah muphom, salah muphom droeneuh. Salah muphom droeneuh. Kon untuk tem woe luwa. Ureueng nyoe peugöt peugah haba, untuk peugöt lagèe diplomasi lagèe rakan peugah haba bunoe, na cara. Peugöt forum di Aceh, meucontoh. Peugöt forum bak mahasiswa. Atau yue mahasiswa, bèk gobnyan yue lah. Yue mahasiswa, bèk gobnyan peugöt. Duek nyang tabincang, ureueng luwa, ureueng dalam, peugöt tahu ureueng luwa dalam. Peue buah peue han. Nyan beuh. Kon makna beutajak u rumoh gobnyan atau gobnyan jak rumoh tanyoe, kon. Kon, kon meunan. Nyang meunan. Peugöt forum beugöt saboh bri kalon lé ureueng. Duek pakat sinan, duek dawa sigoe, peuduek bèk bak TikTok lah. Bèk bak TikTok. Peuduek sigoe di bak Unsyiah. Mahasiswa nyang peugöt ngon profesor, hôi beutôi ureueng di Aceh, hôi ureueng luwa, peudong dawa keunan. Kan deuh inan, oh, nyang nilai ureueng calon, ureueng ulama macam peukara nama. Bukan kalon, beutôi ke? Nyang meunan maklum. Yang lain, Polem, ya, Polem. Yue tanggapi, oh, okey. Bak Polem, silakan Polem, tanggapi ju peue nyang ka lheueh geupeugah lé Gurèe Meusanak. Oh, droe ka balek inan, cikeng tanggapi baru cocok. Hai balong peue tanggapi, droe balek lôn peugah haba ngon Teungku Meusanak. Hai ata nyoe ti jih meunoe sagai, meunyoe bak lôn kan, meunyoe peureulèe ureueng nyoe beubagaih adili, nyoe ti ureueng nyoe teuka ka jeuet keu peunjahat prang mandum. Ya, nyang khianat wali teuma. Nyang paké karena masing-masing nyoe kon na pengikut. Pengikut na aneuk buah ada tapeugah. Meunyoe peureulèe bagah, peudeuh hai aneuk-aneuk meutuwah, peugöt lé droe. Ha, meudoa mantong beubagaih seuleusai nyan, manyak tameudoa beumantong udép nyan jeuet diadili lé peungadilan singoh. Laén peue na peugah teuma, beutôi na jih Teungku Meusanak sidroe. Hana jih sagai lôn hana satuju meunan. Sabab nyang leubeh lom nyang beurhak lam seulalu na péh-péh dada meunoe, na péh dada. Ha, nan deungoe tu. Lôn nyang beutanggong jaweueb nyang ikheun lé Malé. Nyang beutanggong jaweueb untuk Aceh. Kon Teungku Meusanak, teuma Teungku Meusanak. Iga nyan na geukeulabée wali kan mengaku, berarti nyan adalah dosa gobnyan sagai. Dosa geukira meunyoe ngon bansa, keu meu'ah bak bansa, tapi nyan kon hai nyang jeuet that. Meunyoe untuk nak jak nyan sidroe sang. Na jih meunoe tanyoe bèk takeumubang bak tanoh likot that nah. Ci keumubang bak tanoh ja nyan, nyan barô geukheun keumubang. Oh, kan Teungku Meusanak ka lheueh geupeugah, wali na geuteupeue peurdamaian nyoe Teungku Meusanak. Halo, Teungku Meusanak. Ya, ya. Meunoe, di lôn na peugah sikot tu bak. Oke, lôn kalon nan, Teungku Polem. Oh, geupeugah dan geukheun Polem. Ilôn nyang peukeulabée wali. Hana, lôn hana peukeulabée wali. Hai meunoe, bermakna bahasa peukeulabée watée na droeneuh mengaku nyoe na bak jih bandum watée neulipat surat keunan. Ka, oh, ka, ka. Artinya apa nyang peujeulaih sigoe treuk artinya, nyan ata sangat peujeulaih. Meunoe artinya, maka jih tujuan artinya beda. Kon peukeulabée wali supaya teurimong warga negara Indonesia lillahi ta'ala kon. Nyan jeuet meusumpah kurang hadih kon. Artinya untuk kita, untuk mupeuet visa. Sabab di Indonesia, sabat visa nyan deungon teurimong visa untuk jeuet duek di Aceh, untuk visa nyan, payah teken, di wali han geutem teken seukara visa nyan karena na Garuda nyang ateueh. Cuma meunyoe hana geuteken ata nyan, wali payah teubiet tamong Malaya tiep buleuen. Supaya wali bék payah teubiet Malaya tiep buleuen, payah teken kitab. Ka. Cuma nyoe jak kaji kitab nyan, nyan sidroe wali macam-macam nyan, tanyong keudroe bak peraturan Indonesia, pakon hai bi nyang sidroe wali, nyang penting jeuet, jeuet, hai payah teken, kan jeuet. Cuma tujuan lôn peutrang bak ureueng berkata, jeuet lôn soe meutanyoe. Cuma pakon lôn peutrang watée ngon Bang Isra, Bang Haji, Bang Isra Habib. Lôn cerita bak Bang Isra Habib ata nyan. Keupeue lôn cerita Bang Isra Habib? Karena watée nyan Bang Isra Habib nyang teumuléh. Jadi meunyoe teumuléh sejarah nyoe supaya bék gadôh lôn yue bak gobnyan. Mana lôn ikhlas até peukara nyan lôn peutrang bak ureueng. Tujuan jih, bék peugah lé ureueng untuk wali teurimong damé, meupeukara kitab mantong na Garuda ateueh han geutem teken, peue lom peukara damé. Nyan tujuan lôn peutrang bak Bang Isra Habib. Tetapi gobnyan geupeutrang cara laén. Sehingga seolah-olah lôn nyang peulangong wali, peukeulabée wali, sehingga no. Bahasa likot, boleh-boleh nunggu, boleh baju tu. Sehingga na bahasa di likot lom, seolah-olah ilôn nyang peutamong warga negara wali. Bak teken, bak teken nyan, teken Garuda. Engka panyang padahai nyan kan saboh perkara-perkara laén lom. Seubeutôi jih, nyang seubeutôi jih, ada meudeh bék lôn peugah ata nyoe Bang Isra. Hana teuh, song-song uroe. Tapi hanjeuet, bék tapeugah seujarah, ya. Teban, sambung keupeulén, Teban. Nyoe ka lheueh dawa dua ada nyoe. Ah, ka ilôn hana, ilôn peugah ngon droe, pane na peulén droe. Ya. Jadi meunoe, hai, nyoe kan ban mantong maksud jih gohlom puluhan tahun nyang neupeugah, nyang neupeugah droe neupeugah. Jadi lôn kamoe kan meudeungoe peugah neupeugah. Dan kon tu dawa, mungkin na tu na deungoe mantong lah, lôn kadang jadi nué malam ka dua-dua bacut. Nah. Kiban dah peugah? Berarti phon watée geuintat surat lé bak wali lé Teungku Musanna deuh kalon gamba burung garuda. Nyan dudoe balik surat nyan tôb burung garuda. Geulipat, geulipat. Meunoe, meunoe, meunoe. Nyoe, lôn ulang sigoe teuk nyan. Maksud bak YouTube ka na. Bak YouTube ka na, nyan bak Sahal nyan. Bak YouTube ka na cerita nyan. Kadang beugét, beubeutôi. Watée nyan Bukhari, Bukhari Haji Uma, ya, hai Haji Uma, ureueng bagian imigrasi dari KPA, ureueng asai ureueng Lhokseumawe, dan nyang keudua bak Bukhari Haji Uma, bak Bukhari, hai Haji Uma nyan. Mungkin lé mantong lam kawan aktif di Aceh, nang mungkin di Aceh free mantong. Bak Teungku Bukhari Haji Uma. Trok surat dari Bukhari Haji Uma, dari imigrasi. Dari imigrasi Banda Aceh, dari imigrasi. Diteken keunan. Terus terang lôn peugah, nyoe lôn peugah laju. Watée trok surat nyan, lôn kalon ubé padub surat nyan, di sinan diteken na Garuda ateueh. Cuma, watée puwoe wali nyan, karena di lôn hana harôh lam peukara damé, hana muphom peukara damé, hana muphom, hana tu'oh kiban sikap wali peukara damé nyan, sehingga di lôn Garuda nyan neupiké, "Tu wali teurimong damé, peue harôh wali, peue hana peue tanyoe." Tapi hana teuhaba bak tanyoe, terus terang. Cok ureueng nyan jujur, ci teken bak wali. Ban teken lôn jok bak wali. Nyan teken buah. Lôn hai wali buah lagèe ma. Nyan teken buah, keu nyoe teken. Nyan keu nyan kheun. Malah nyan na Garuda nyang ateueh. Meumana Garuda nyan, ingatlah até lôn, nyoe bahasa tapuwoe keu bahasa politik. Bèk tapuwoe keu bahasa keujadian, tapuwoe keu bahasa politik. Nyan keuh nyan. Meumakna wali nyang tujuan teuta bak Islam bunoe. Meumakna wali, meunyoe na Garuda ateueh han geuteken, bèk takheun nyan peukara pribadi, han geuteken peue lom peukara nanggroe, jak jok keu Jawa teuka damé. Meumakna damé nyoe wali hana teurimong. Nyan tujuan jih. Keujadian jih kon lôn nyang jok nyan buku detektif, kon lôn nyang cok surat nyan jok keu wali. Haji Uma ba surat dari imigrasi Banda Aceh geuba bak mès wali. Wali lam kama, lôn lam kama ngon wali jaga wali. Haji Uma ju teken, nyoe saboh peukara bisa. Hai lôn gleh até, hana brôk até keu gob macam-macam, hana. Aku jok, jok wali hana teken. Mamai hana teken nyoe kiban, bèk teubiet Malaya, lhèe uroe teuk watèe. Payah bak plueng Malaya lom, nyoe peue deungon tabang. Keuadaan wali hana soe teupeue watèe nyan, nyoe lôn peugah terus terang. Wali watèe lheueh geuwoe keu phôn, watèe gisa Sweden, sakét wali nyang payah operasi lom, sehingga wali hana pajoh bu ngon babah. Ngon silang bak pruet pajoh bu. Ngon silang lam pruet pajoh bu nyang wali. Silang nyan payah gantoe Malaya, teuga gantoe rumoh wali. Nyang makanan nyan di Malaya payah bloe. Ngon silang pasoe susu, lam pruet. Ata nyan hana laén pasoe. Si Riza nyang jeuet pasoe sidroe perawat, karena jeuet bekas ureueng Langglé cit, seutia, alèh andon nyang pasoe ata nyan. Lam pruet wali ata nyan. Berarti keadaan wali lagèe nyan tapeuteubiet tamong Malaya kan ka susah. Ka keuh teuingat dah ka lagèe abah bunoe. Ka geutanyoe na tapeugah aju nyan, ipo aju na ngon ujong bacut keu ilèe. Hana trok pikeran keunan. Tayue takèn bak wali, dak meudeh ka jeuet meukreueh. Hai, sidroe wali ka takèn tanyoe, jok pita, jok pré, meuhana ka hanjeuet. Ka jeuet takheun, tapi karena lagèe abah bunoe. Mungkin peuleumah cit lé Tuhan bahwa, peuleumah bak geutanyoe bahwa wali deungon nyang meuhubong deungon Garuda nyan hana teurimong dalam peukara damé. Mungkin peuleumah ata nyan. Na sigoe teuk nyang teuken di yup bunoe. Jadi di peue kheun, nyang di Lhokseumawe na cit keujadian nyang teuk nyang boleh cerita lah. Nyang meunan saboh, nyang untuk klarifikasi, ya. Jadi bahasa nyoe beumuphom bahasa jih kon meumakna lôn nyang jok, bukan dia di rumah nyang po tadi imigrasi watèe yue teuken, cuma lôn nyang teuken. Ya, sejarah meunan, beutôi jeulaih. Oke, kiban Polem na lanjut. Jadi, bu lanjut teuma. Ilôn pih hai meunoe bèk dawa-dawa pih pane jih. Teuma lôn lakèe meunoe. Meunoe, meunoe, bacut meunoe. Ya, bacut bah. Lôn lakèe bak rakan-rakan. Meunyoe watèe taduek tatanyong bak ureueng atau peugah haba ngon ureueng nyoe, bèk tacok, nyoe kan Teungku Polem, kan Teungku detektif nyang bah keu rakan-rakan mandum ureueng Aceh. Watèe peugah haba ngon ureueng, ban tadeungoe si A peugah, oh, ka beutôi. Nyoe meureumpok si B, itu takheun laju, saboh peugah si B lagèe, hanjeuet lagèe nyan. Jadi, di tatanyong beutôi-beutôi peukara kiban, lalu tapeutimang, nyang beutôi, nyang salah. Sejarah nyang beutôi kiban, dan ureueng nyang peugah nyan tujuan kiban, peue tujuan untuk kemenangan droe, untuk tujuan untuk peubrôh laén, atau tujuan nyoe, nyang beulah teupeue cit nibak ureueng nyan. Kon tadeungoe haba seumata-mata lagèe tadeungoe ureueng ka ubat, bèk peulangong lé ureueng ka ubat. Boh teupông kanji, boh minyak angén. Watèe nyan peugah ubat kurab, dak boh teuh ka teubueng ka pudeh, beutôi bak tasi boh ka. Minyak angén nyang boh na meukanji ka meunan. Jadi beudah deungoe, bèk haba tadeungoe ureueng ka ubat nyoe, rasa ka beutôi that nyang peugah. Jadi beudah deungoe kiban tasaréng haba ureueng nyan dan beudah teupeue sejarah. Sejarah jih pakriban. Ha, dan tujuan ata nyang beudah teupeue kiban. Nyang meunan mak tu. Oke, good. Teungku Muzana, terima kasih. Teungku Detektif, silakan tanggapi ata Teungku Muzana peugah bunoe terkait tentang peusapat ureueng luwa nanggroe untuk dalam Aceh, dalam nanggroe, kiban cok keuputusan. Ci tanggapi bacut droeneuh. Gohlom na tanggapi, lôn meunoe tanyong bak Teungku Muzana. Dalam hai perdamaian nyoe, sedikit banyak keujadian meunoe di nanggroe, watèe ureueng nyoe keuneuk peugah seperti Malik Mahmud atawa Doktor Zaini atawa Pakria Saman, silapeh atawa bacut thèe neuteupeue neuk keulabui ata nyoe. Ha mungken hana neuteupeue. Nyoe Teungku Muzana uroe, ha mungken hana neuteupeue, pasti neuteupeue. Tapi seandai jih droeneuh neupeutrang nyoe keujadian ureueng nyoe bah pih wali ureueng nyoe kureueng sehat geuh, pasti neuteupeue jeuet neusampaikan uroe nyoe wali keu nyoe meunoe keujadian. Jidamé Aceh deungon MoU nyoe adalah menyerah secara berjamaah, jikoh beudé-beudé. Meunyoe nyan neupeugah bak wali pasti han geuté mata nyoe. Meunyoe roh droeneuh peutrang. Bunoe, makanya mungkin droeneuh kadang na ancaman nyoe jih, nyan leubeh hana teupuji, bah, di takalon. Na, dumpeue na, dumpeue na. Dumpeue na, Teungku Detektif. Ya, ya. Ancaman lôn na. Jelas. Nyoe, lôn peugah terus terang, Ikama lakèe timak lôn nyan, nyoe Ikama. Ikama lakèe timak lôn nyan. Nyoe jeuet meurumpok lôn, lôn meurumpok ngon jih nyan. Sehingga watèe lakèe timak lôn nyan, ilôn watèe nyan lakèe timak lôn, lôn moe. Lôn meurumpok Teungku Ni, lakèe rumoh bluha kubu. Lôn meurumpok Teungku Ni, Teungku Ni peugah bak Mualem, Mualem peugah bak Ikama, Ikama telepon Yahya Muat, Yahya Muat peugah bak lôn. Lakèe timak. Nyang teulawah nyang teumeulingkeue sana timak, Pak. Tapi lôn kon ureueng beutôi watèe nyan, watèe ka beungèh lôn, ka beungèh lagèe nyan ureueng jih. Lôn cok, lôn peudeh moto, lôn moe hana lôn piôh-piôh langsung u Banda Aceh, lôn jak u tanyong Ikama, Pak. Watèe KPA, ka tu KPA, watèe nyan mantong dikeue Masjid Raya, na jalan peue nyang do beudeh krueng Darui. Watèe nyan sinan, lôn jak Ikama, Pak, watèe. Watèe laju, assalamualaikum, salam. Lôn duek ikeue Ikama idin. Watèe nyan lôn bisa diam nyan, teuh meutuha Ikama, teukeujot Ikama. Dan telepon lôn, lôn na telepon Yahya Muat peugah nyan. Peugah-peugah Hussein. Peugah nyoe hanjeuet peugah. Peugah jeuet treun keudeh. Jadi lôn meurumpok meunan ka hai jeuet sapeue. Meunyoe ancaman rayeuk lôn, ancaman pribadi lôn peugah, biasa. Paléng nyan peukara lagèe saboh teuk lagèe peukara bunoe, di droen tanyong peukara wali. Lôn peugah terus terang laju. Wali, watèe peukara damé, nyang teuken damé peukara MoU mupakat, MoU macam-macam, watèe wali, lôn peugah terus terang laju, nyoe lé tanda sejarah beutôi laju, wali watèe nyan ka hana teupeudroe lé watèe nyan. Dari sejak nyan hana teupeudroe lé nyan. Hana teu'oh seumiké, hana teu'oh peugah haba. Stroke wali hana deuh bak tuboh, tapi bak pikeran. Tapi peunrian deuh. Peunrian deuh lagèe peugah-peugah bunoe, meunan deuh Garuda, hana tem teuken. Keupeue lôn peugah, lôn cerita peukara Garuda lé lôn ulang kisah bunoe? Kata supaya wali nyan ngon Indonesia nyan hana tem muhubong. Peulom peukara damé, cuma hana teu'oh bantah. Kiban kita bantah, nyan sabab wali lôn peugah terus terang laju. Sabab wali ke, nyan lôn peugah, nyan sejarah lôn peugah, nyan hana lôn peugah, nyan lôn peugah, nyan peureulèe dekat peugah mah. Sabab wali payah tubôk pruet. Tubôk pruet pasoe silang. Payah pasoe, nyan payah tôb jih na ponten. Tôb bak ponten nyan pasoe susu, susu nyan cara pasoe neukalon uroe bak internet na cara lôn hana tupeue na katuwoe na, na sayang. Na peugét silang rot, pasoe lam lambông. Di Sweden pasoe. Peue sabab? Nyoe sejarah. Watèe lheueh geuwoe wali phôn, geugisa u Sweden. Geuteupeue bahwa peukara damé nyang hana beutôi, peukara Aceh hana beutôi, wali trok Sweden geumogok makan, hana geupajoh bu. Hana geupajoh bu gobnyan. Hana geupajoh bu lé. Hana geupajoh bu lé nyan. Beungèh keu peudroe ureueng. Nyang sejarah nyan mungken lagèe maka jih lagèe meuduek ngon ureueng luwa, lagèe peugah haba bunoe taduek ngon ureueng luwa dalam nyang macam-macam. Maka jih meunyo meuduek leumpeu bansa nyan lôn buka ata nyan. Teungoh teuhah, teungoh keunong-keunong. Lôn buka ata nyan mandum. Sejarah nyang teupeue. Meunan wali trok Sweden hana pajoh bu, sabab beungèh keu ureueng dalam peubiaya beugöt di Aceh nyoe beungèh hana pajoh bu, sehingga payah tubôk pruet. Tapi makin-makin karena keadaan sakét-sakét, tamah brat sakét laju, maka wali cok sebelah hana tapuwoe Aceh, mungken kubu pèk Sweden. Nyang keunyan goyang puwoe Aceh keunoe lheueh. Lôn woe, lôn woe keunoe Aceh, lillahi ta'ala lôn peugah, kon ateueh undangan Meuntri Malik, kon undangan KPA, kon undangan PA, kon undangan nyoe. Péng pribadi langkeh lôn, sehingga jipecat bak keureuja. Lôn woe Aceh untuk semata-mata peutimang wali, watèe gobnyan sehat hana jaga wali, peulom watèe sakét, bèk tri tuba, maka lôn woe jaga wali. Nyang tanyong peue woe keunoe woe Aceh untuk peujuangan, lôn woe Aceh untuk jaga ureueng chik lôn. Tapi lôn pih han ibi tamong, han ibi peugah sapeue. Pih that, jeuet keujadian-keujadian lagèe bunoe. Sehingga peukara nyang watèe wali jak bunoe u Lhokseumawe hana geunta lah. Peukara keujadian u Peureulak, Iban. Ka teupeue dah nyang mandum. Nyang meunan mandum. Lanjut, Bang Detektif, kiban lom. Bukan lanjut, mangka lagèe nyang geupeugah keupada neupeugah malam ka. Nyoe dah jeuet, mi bak Teungku Bai lé lagèe. Kamen Teungku Bai. Göt, silakan. Ya. Menarik memang, kan. Jadi, lika-liku nyan memang semua geutanyoe taalami nyan, Teungku Musana. Jadi, dalam hal nyoe maka jih, ketika geutanyoe pendapat phôn lôn bunoe, maka jih lôn tidak mau berdialektika lam peukara nyan. Nah. Uroe nyoe, dengan segala kekurangan dan persoalan-persoalan yang cukup konflik uroe nyoe, ya, langkah yang harus dilakukan ketika anda merujuk kepada perkara, perkara kedaulatan Aceh, nyoe langkah yang terbuka untuk tidak berdarah. Ilôn tetap lôn bicara dalam ranah diplomasi terhadap negara-negara yang memang terlibat uroe nyan. Nyang meunan pikiran lôn Teungku Musana, meunyoe memang tacerita lagèe persoalan nyang memang droeneuh cerita, memang tanyoe taalami nyan mandum. Maka jih watèe nyan, hai lôn salah sidroe nyang terlibat dalam penggodokan klausa nyan Bang Musana di Aceh, di kantor Uni Eropa di Geujeu. Jadi ketika ka tateupeue, akan na sebuah perselingkuhan yang cukup rapi di yub, tacoba gunci, tacoba gunci ketika ipeutamong 1 Juli. Karena nyan na saboh indikasi watèe nyan, watèe taduek dengan perwakilan negara Jerman di Dubes Jerman. Jadi kamoe na duek, dari sekitar poh 12 sampai poh 4 lalu ngon Teungku Muhammad Saleh, kan. Duek, jadi dibi pandangan-pandangan lé awaknyan mungkin nyoe akan coba diarahkan untuk persoalan referendum. Karena nyan yang memang menurut masyarakat internasional agak logis solusinya. Kemudian nyan juga terbaca bagi awaknyan, Bang Musanna. Kemudian diguncilah bak 1 Juli tentang status quo Aceh. Kemudian ketika duek kedua, di hari kedua lom, lôn salah sidroe dan Bu Mariati, untuk udeb mandua lôn. Ketika nyan ka tateupeue adalah nyan sebuah hal yang memang akan mengganggu geutanyoe. Tacoba teugunci saboh teuk. Ha, dengan koordinasi ngon watée nyan i David Gormon, watée nyan tacoba koordinasi, kemudian ngon si Carla, ngon si Koni kan. Ha, perlu lah tacoba koordinasi. Kemudian dibri bayangan solusi. Jadi tagunci nyan supaya GAM bék bubar, nyan akan tagunci saboh klausul dan tentang peace zone, Bang Musanna. Kemudian rampunglah klausul-klausul nyan mandum, sehingga baru diinisiasi untuk meuduek i luwa. Kemudian peduga-peduga perundingan i luwa nyan hana gadôh atra nyan, Bang Musanna. Ha, kan? Kembali lagi haba lôn peugah bunoe, memang awaknyan ka imé di likot untuk peungeut wali. Jadi watée nyang paleng risih sidroe adalah si Damin. Damin paleng risih dalam hal nyan, sehingga kena deadlock 20 jeuem nyan, Bang Musanna, hinan keu diolah atra nyan. Nah, jadi ketika hal nyan ka terjadi kekhawatiran, hinanlah terjadi ancaman. Ha. Nyoe bék iteupeue teuntara i dalam. Nyan bahasa. Nyoe iteupeue teuntara i dalam, awak kah nyang ka roh-roh keunoe nyang ka sôk bajée beusoe. Saban berarti, Bang Musanna, nasib geutanyoe. Ha, nah, kan? Maka jih lôn tidak mau berelektika dalam hal nyan. Lôn tetap dalam rueng-rueng lôn tamong ataupun kerja-kerja nyang teungoh talakukan, kan. Ilôn tetap bak bicara solusi. Ha, makana pakon na lôn ikut saboh training, inan na training peace worker watée nyan. Jadi hinan ada pembelajaran-pembelajaran nyang tacok dalam kasus Aceh uroe nyoe. Salah saboh nyang lôn peugah bunoe, Bang Musanna. Mungkin jeuet dilakukan cit di luwa, misalnya di Amerika, na si Jacqueline dinan kan, staf Gedung Putih kan, yang memang selalu coba komunikasi ngon tanyoe dalam beberapa thôn ka likot nyoe kan. Lôn kalon ranan, Bang Musanna. Jadi, kiban pendapat lôn ketika neudeungoe pendapat lôn nyoe, nyoe mohon neubi masukan atau tanggapan kan, supaya kan terjadi kiban. Meunan lôn pikir, Bang Musanna. Ya, jeuet. Boleh, neupeugah Jacqueline meunoe siap noe. Jacqueline di Amerika, di Amerika jih, Bang Musanna. Si Jacqueline siap noe? Ya. Tapi lôn ka na hubungan ngon jih, tapi meunyo na hubungan ngon cit nyan tu. Ngon cit nyan. Ilôn keuneuk lôn meuhubong jih thôn 99 nyan. Padahai gadôh laju jih watée mantong di Riverside University watée nyan, salah. Ya, karena meunoe, Bang Musanna, kan. Kita komunikasi ngon awaknyan ketika taba nan awaknyan, ipeulon HP ju, karena kecewa that awaknyan, kan. Memang beutôi katanya. Maka jih di ureueng di geutanyoe, lagée peugah bunoe kadang-kadang payah tateurimong cit, ureueng Aceh nyoe hana tuho lé peuglah ié babah na. Hana tuho lé teumeunak, meunyo tateumenak bak teuntara tampa, tateumenak polisi, lom tateunak awak yatim, cap cunga atau macam-macam, tapi tateunak ureueng bak online nyoe tu payah. Hana keuneuk payah teurimong, geutanyoe taduek nyoe payah teurimong kadang kan. Kan ureueng peuglah brigade. Memang keadaan lagée nyan. Cuman beutôi lagée ureueng peugah untuk di luwa nyoe, beutôi jih, na usaha-usaha tapeugah nyan, cuman tanyoe gohlom tabentuk yayasan untuk lagée nyan, untuk tapeugah nyan, untuk takalon peue pertimbangan di Aceh. Dan meunan cit na ureueng Aceh nyang keureuja bak PBB, ureueng Aceh keureuja PBB, tapi kon bagian politik nyoe dan peugah haba PBB droe. Di awak nyoe, meunyoe di awak luwa, watée meucukôp peukara OPM, meuapui-apui peugah. Peukara awak RMS, padahai awak hana biasa sapeue teungoh meuapui-apui peugah. Watée peukara Aceh, dikhém. Heh, Aceh awak menyerah. Meunan jikheun. Jadi hana pat diculok tubée peukara Aceh. Kecuali gata peugah bunoe, tameureumpok ureueng-ureueng awai nyoe, tapeugét solusi, tapeugét keulayi kiban nyang jeuet tapeugét. Cuma meunyoe bak lôn secara pribadi lôn nyang peugah aju, teurimong lé ureueng droeneuh, secara pribadi lôn lah. Di sinoe payah tapeuputôh hubungan politik antara Aceh Merdeka watèe na Wali dengan MoU peuputoh hubungan politik. Makna jih hana teucipta sejarah. Persis lagèe pakriban di Wali Teungku Hasan Tiro peugah Aceh Merdeka geupeuputoh hubungan politik sejarah dengan DI/TII. Jadi geucok teulambong dari awai dari Aceh Jameun. Jadi tengok payah tasambong meunan cit. Dah peugah meunan. Memang nyang berat adalah ya, peugah meunan, entah nyang beutôi kan. Jroh, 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 aku bah jeuet. Mungkin itu ngon lôn jeuet muphom likot. Jadi lôn le pihak lôn meurunoe bak droeneuh, droe meurunoe bak lôn, tapi perkara saboh pikiran, hana saboh pikiran nyang hai keudua, tapi perkara meurunoe, kan perkara soe jeuet meurunoe, ya. Gét, lanjut di Teungku Musanna. Nyoe lôn tanyong bak droen kiban tanggapan dari droeneuh terhadap hon walakahon nyang na hon di luwa nanggroe. Baik hon Surah Habib, Gurèe Raman, Musanna, Aceh Meusaboh, atawa Teungku Fadlon, kiban na, atawa SNF, kiban na peundapat droeneuh terhadap hon-hon nyan. Hal nyan ék na ka diplomasi luwa. Nyan mantong. Teurimong. Peukara, lôn jaweueb ata keuneuk deh, peukara diplomasi luwa. Peukara huköm, juga peukara huköm dalam nanggroe, dalam peukara Aceh Merdeka, lôn kalon seujarah Wali baroe kon, watèe na umu Teungku Hasan Tiro, ho nyang geujak, bak PBB atau pi, bak Jenewa atau pi, nyang meurumpok ngon bak UNPO atau pi, na bak seminar-seminar ho nyang geujak, ya. Gobnyan, peue nyang geupeugét, na laporan dan geupeugah asoe pidato, peue asoe pidato nyan lam beuntuk watèe nyan lam beuntuk geupeugah bak majalah atau pi kirém sibagoe selebaran keu ureueng Aceh supaya geuteupeue nyan makna na geupeugah. Meunyoe peukara di luwa nanggroe, meunyoe tanyong bak lôn, oh na ka nyan, meunurot droen teupeue peue na, oh hana, ka hana. Sabab bukti takalon ata hana. Keupeue tapeugah meunoe meudeh di lôn, lôn peugah meudeh, lôn peugah, lôn ka lheueh meurumpok ngon Presiden Amerika baroe. Lôn peugah-peugah mantong ka jeuet. Tan ka hana. Tapi nyang takalon ateueh duen, ateueh nyang na ukeue. Jadi meunan kisah. Jadi meunan nyang teuka lôn. Nyang keudua, peukara hon-hon bunoe. Di lôn leubeh meunoe leubeh lôn kalon. Ateueh ureueng droe mandum. Di lôn hana peugah droe hon. Di lôn hana galak lôn hon, apalagi ureueng Aceh nyoe kayém meusaboh mandum. Meunyoe untuk ureueng nyan, geutanyoe payah, maksud, beberapa contoh, neupeugah ilèe contoh, contoh rayeuk meunoe beda buah laén, jeuet keu payah lakèe meu'ah, jeuet keu ubat, jeuet keu fitnah. Keu lôn keudroe, nyoe dum sana kayak peugah hon, saboh hon. Ka teutap sana. Di droeneuh nyoe, sigohlom neuseutôt nyoe, sigohlom neukalon hon-hon nyoe, beuneuteupeue detail teuntang lôn lé. Beuhabéh neuteupeue. Kiban peukara seumayang lôn, kiban peukara udép lôn, kiban peukara ureueng chik lôn, sabab ureueng Aceh nyoe hana tapiléh ureueng nyang chik beukah, tapeugah terus terang laju, keu mana keuturonan nyang keuturonan gèt that, keuturonan keu bèk roh nyang keuturonan nyang syubhat nah, tapeugah bahasa kasar laju, nyang syubhat keuturonan aneuk bajeueng na laju, tapi takalon. Oleh nyan, tapi takalon ureueng nyan, karakter ureueng nyan kiban. Karakter ureueng nyang peugah haba, na meupuyèh gob, na keu gob, na emosi, keu lôn bunoe ka keuneuk emosi, apa nyang teupeue ata nyan. Jadi beuteupeue detail, alèh beuteupeue sejarah ureueng nyan. Bèk tadeungoe bak ureueng nyan, teudeungoe bak lôn. Nyan lôn peugah laju, lôn Aceh Merdeka dari thôn 76 ka Aceh Merdeka jameun. Awak droe gohlom teupeue-teupeue lôn ka Aceh Merdeka thôn 76. Teutap thôn umu lôn lahé thôn 68, 76, umu 7 thôn, ka Aceh Merdeka umu 7 thôn, pun gagal keu jih ka haba keu gura. Jadi, payah teupeue detail-detail lagèe nyan bak ureueng nyan. Meunan cit dari ureueng nyoe Aceh Merdeka sabab peue? Sabab nyoe lôn peugah laju, nyang luwa-luwa nyoe na rakan-rakan padum droe lôn turi, tapi lôn hana peugah, hana peugah ureueng nyan karena hana gèt, tapi nyang meukeue meunyoe tanyong bak lôn, lôn peugah, tapi nyang meukeue hana peugah. Na nyang Aceh Merdeka thôn 2000, na Aceh Merdeka 2010. Na Aceh Merdeka 2010 na. Peugah kabeh, kabeh, Pak Tuha. Ya, empat. Kon bèk that panyang cit neupeugah haba, goe geupasoe pakèt cit kan. Jadi meunoe, Pak Tuha. Bèk tamong keunoe, mi hana sipakèt. Lôn hana peugah, hana pakèt. Dari bunoe droeneuh sabe-sabe peugah haba kok panyang-panyang. Hana geutanyoe bak lôn. Nah, droeneuh bak lôn. Kaseb jawaban jih nyan. Kaseb jawaban jih nyan. Inoe keuneuk tanyong bak droe, meunyoe bak peunilaian lôn, i droeneuh salah sidroe peungkhianat nyang paleng rayeuk ideologi Wali cit. Pakon, ya. Meuntanyong pakon. Dikarenakan i droeneuh neuteupeue pengkhianatan nyan akan terjadi terhadap Wali, tapi i droeneuh yo karena diancam neuh, karena diancam neupeutrok surat nyan bak Wali, maka lôn peugah droeneuh salah sidroe pengkhianat ideologi Wali. Namphom? Kan teupeue pengkhianatan nyang teujadi, yo keu wali racun lah, yo droeneuh timbak, ilakée timbak na peugah bunoe kan. Tapi neupeutrok cit surat nyan bak wali, berarti droeneuh salah sidroe pengkhianat ideologi wali. Na muphom nyan? Muphom, muphom. Ya, that ka droeneuh. Ka. Boleh surat peue? Surat peue? Hai surat burung garuda nyang kah peugah meunoe ka. Jadi meunoe. Ka, tu kan surat, peue surat lé? Surat burung garuda peue surat? Ka. Bentuk peue lé? Peue surat? Ka, deungoe lé lôn peugah. Deungoe lé lôn peugah babeh, i droeneuh neuteupeue lé droeneuh bahwasanya wali nyoe, wali nyoe yo keu diracun, alheuh nyan wali nyoe, ideologi wali nyoe bèk hase dipeungeut. Kan deungoe lé, deungoe lé babeh untuk peugah haba patuha. Ka, nyoe ka kukuah haba droeneuh ka. Jadi, lôn peugah lé lôn, i droeneuh neuteupeue bahwasanya wali nyoe ka dikhianati, tapi i droeneuh hana neupeugah bak wali, maka lôn peugah salah sidroe droeneuh adalah salah sidroe ureuëng pengkhianat ideologi wali. Muphom? Kan dia sudah tahu apa. Di lôn paling lupa surat peue lé. Ngon jelas ngon muphom, surat peue. Mungkin surat nyang tanda tangan wali, watèe wali hana geutem tanda tangan. Keu bandum polem, keu bandum polem, sabab keu bandum keu polem. Sabab lôn tanyong bak Teungku Malik bunoe, sabab lôn tanyong surat peue, sabab gobnyan geudeungoe haba lôn ngon emosi. Geudeungoe haba lôn deungon na teuka beungèh. Jadi, keu emosi, gobnyan, watèe lôn nilai droeneuh cara peugah haba. Bunoe, boleh, saya alih, saya alih, saya alih. Watèe lôn peugah bak lôn, surat, beuneuteupeu surat nyan surat peue, sehingga ka jeulaih bak laén. Surat peue lé nyan? Surat peue lôn peugah bunoe? Nyang leubeh teupeu surat nyan surat peue, droeneuh nyang leubeh teupeu. Nyang namun, nyang peureulèe lôn peugah. Nyang lôn peujeulaih bak droeneuh, nyang surat hana geutem, lagèe polem peugah tanyoe nyang hana geutem tanda tangan lé wali ka. Nyoe lôn peugah, cara nilai droeneuh, cara lôn nilai droeneuh peugah haba, i kamoe na meubeuet ileumèe mantik, watèe droeneuh peugah haba nyang peurtama hana mutabaqah kalam, dan nyang keudua, ureueng sulet nyan kreh-kroh jih peugah haba. Nyan lagèe droeneuh, kok kreh-kroh neupeugah haba nyoe, hana jeulaih neupeugah meunoe neupeugah keudeh, meuhi ju ureueng sulet droeneuh. Peue nak peugah nyan? Peugah surat peue neupeugah bunoe? Jadi, makna lôn peugah mungken salah lôn peugah, salah lôn muphom, sehingga ureueng nyoe hana muphom lôn peugah. Kadang keu mantong laén meunan cit. Lôn tanyong surat peue, tapi lôn jeulaih. Nyang lôn peugah bunoe, lôn peutrang haba, lôn han jaweueb. Surat KITAS. Kon surat peubloe nanggroe. Surat KITAS. Nyang beuneuteupeu KITAS nyan peue? KITAS nyan dokumen untuk visa. Jeuet duek i Aceh, hana jeuet i Aceh wali supaya bèk payah teubiet tiep buleuen. Memang payah teubiet tiep buleuen beumaté visa. Oh, meunyoe wali nyang geutanyoe nyan, meudroe langkeh nyang péng Indonesia, nyang péng Garuda nyan, peue pengkhianat cit, ka meunan contoh. Ka meunan. Nyan dokumen KITAS, kon dokumen nanggroe. Meunoe Pak Tuha, di saat droeneuh neuteupeue wali ka dikhianati lagèe droeneuh peugah bunoe, trok bak bendera han jipeuék di Aceh lé teurimong damé nyan, pakon lé droeneuh neukhianati ideologi wali nyan, kon nyan lôn tanyong. Ka neuteupeue wali nyoe akan dikhianati lé apa limong droe jih. Pakon hana peugah lé droeneuh bak wali, droeneuh ureueng toe tajang wali? Sampai droeneuh, di droeneuh na neupeugah tanyoe na ancaman untuk itimbak. Nyan kan na trok ancaman keunan di droeneuh. Bèk nicok, bèk nicok-cok bacut-bacut sapat. Ilôn ka lôn peugah bunoe. Wali, watèe damé, dari sejak damé, wali hana geuteupeue peue nyang awak nyoe peugah. Hana geuteupeue, karena neupeugah bunoe akan stroke. Sehingga wali woe Aceh sakét. Lôn woe Aceh untuk lôn peutimang wali. Nyan, cuman awak nyoe peugah lagèe haba bunoe. Sidroe lam kawan awak nyan. Bèk contoh peugah. Seperti jih, pih hana, beu rakan-rakan, huköm harga, ka leubeh mantong na. Watèe wali di Aceh, bèk takheun lôn. Bang Bahtiar Abdullah. Nyoe bèk tapeugah keu nyan lé, contoh. Bang Bahtiar Abdullah menjaga wali nyan, bèk tapeugah peukara, bèk tahu laén lé. Lakèe meurumpok ngon wali, hai di meurumpok. Teungku Ma'arif, nyang idroe, Gubernur Pidie Aceh Merdeka, iboh u Jawa. Watèe lé ramé ipeuleueh. Jak lakèe meurumpok wali, hai bi meurumpok cuma itu. Meunan cit lagèe ureueng laén, hai bi meurumpok ngon wali, sabab na gerombolan di sinan. Di lôn, nyang na sikreueh nyang kreueh lôn musoh sigoe, nyang na kreueh lôn musoh sigoe sehingga awak nyoe beungèh keu lôn. Watèe wali diundang lé SBY Jakarta, han lôn bi jak. Nyan, nyan na lôn meukreueh sigoe, han lôn bi jak. Nyan peureulèe SBY jak watèe meurumpok wali juga. Bèk, bèk jak, bèk jak tengok peuteumah jih. Nyan, nyan na lôn meukreueh sigoe. Karena ka beungèh, beungèh lôn that. Nyan hana lôn meukreueh watèe nyan, meusti hana lôn woe watèe. Nyan di rumoh wali, nyan kon bak tiket nyan. Nyan ateueh rumoh wali duek Garuda nyang peuduek bendera merah putih nyoe, tapi dengan sebab na ateueh sinan bendera merah putih hana peuduek bendera Pak Wali nyan. Nyan meunan. Maka jeuet bak panyang nyan, lôn jaweueb secara pribadi. Karena serang pribadi, lôn ka emosi. Lagèe meuhan Teungku privilege nyoe. Ka, nyoe serang pribadi that beutôi jih nyoe. Ka serang kapeue nyan, hai, tu jeuet ka emosi dah na gon. Oh, jadi nyan kan memang hana geuteupeue, tapi dan beuneuteupeu kan Om Malik nyoe, nyoe sidroe dari Teupon. Nyoe dumnoe geupeugah haba, lôn hargai, lôn hormat nyan leubeh teupon, nyan luar biasa, karena ureueng chik geukorban. Nyan bagi geutanyoe lah hana korban, teuolah-olah jeuet nilai, dan ureueng Taiping kan dinilai kan hana adam, hana teupon. Sabab jih meunoe, pengkhianat, penjahat geutanyoe hana adam, hana buku lôn rasa. Nyan bahasa nyan cukup teupon digunakan. Meunyoe lôn di bahasa Inggris Aceh teubiet mam, ha? Ha, nama kaji Teungku Busana, lôn dan lôn hôi Teungku. Padub goe lôn peugah bak droe. Dan droeneuh pih na neumeujanji akan na masa untuk neupeunyata. Nyan teuseurah droeneuh. Sabab atra hana janji keu jih ngon lôn, kan. Teutapi karena ureueng nyang tapeugah, meunyoe memang droeneuh peureulèe beuditueng lé aneuk bansa, beudihargai, beujeuet dianggap ureueng chik, maka droeneuh jujur lagèe na. Teutapi, ya, mantong lheueh neupeugah uroe nyoe, teungoh neupeugah laén, neutuwoe neupeudai nyoe kan nyang tanyong kan nyang droeneuh peugah. Watèe teungoh neulipat surat nyan sehingga baru geutem tanda tangan lé wali, maka neupreh masa siat. Keu meunyoe meunan detik. Ya, boleh. Ha, jadi nyan droeneuh peugah kon atra kamoe reka dan kon atra kamoe peuna peusuna, beda lah. Tapi uroe nyoe droeneuh pih deungon siap dan gagah bak untuk neubelot dari peucakapan droeneuh. Jadi lôn na lôn deungoe geupeugah-peugah lé ngon lôn lam bansa deungon keu geutanyoe jeuet keu ureueng agam, meunyoe su hana jeuet dimat lé, su droe teuh hana jeuet tamat, jadi hana putra geutanyoe mat lom, putra nyang teuharab bak ureueng agam nyan. Nan meunan. Keu lanjut seumangat, nyoe ka saat, ka masa mungken aneuk bansa nyang korban ureueng chik ka 20 thon, mungken nyoe ka rayeuk. Nyoe beuningat ureueng droen, luar biasa le meuninggai ureueng di Aceh, hanya peujuangan lagèe-lagèe meunoe. Nyan di antara soe salah, soe nyang beutôi, nyoe bak lôn, wallahu alam. Kon, jeuet lôn peugah haba, Cut. Oh, bacut beurayeuk jeuet. Jadi meunoe kan, ka lheueh jeulaih nyoe, dan Teungku Meusanan pih hana jra-jra ngon ata nyang geupeugah Teungku Meusanan. Ka meuribèe goe neupeutrang ata nyan. Meunyoe ureueng ngeuet hana payah peutrang ata nyan Meusanan. Ka lheueh geujeulaih lé droe keu kitas, makna kitas nyan, kitas nyan surat izin tinggal sementara. Kitab nyan keuh surat izin tetap. Jadi meunyoe nyan sabe-sabe geupeutrang bak droe, bak ureueng nyoe nyang Meusanan, sidroe-droe keu ngeuet nyang Meusanan. Jadi meunyoe ka ngeuet gob droe keuh bèk ngeuet cit. Masa hana geuteupeue nyan peue kitas nyan. Keucuali ureueng hantom jak u luwa nanggroe. Meunyoe masalah kurban ayah macam nyan jih, geutanyoe pih hana kureueng cit kurban nyan. Jadi peugah haba geutanyoe, jeuet meuaceh, tapi bèk kureueng aja. Beuna etika geutanyoe ureueng Aceh peugah haba. Ya, kadang-kadang bunoe, lagèe lôn peugah bunoe, Teungku Mahamra. Kadang-kadang emosi. Memang beutôi jih dalam forum lagèe nyoe, hana teupancing emosi. Memang sengaja. Sebetulnya beuna di lôn, lôn dong ateueh sekarang, hai lôn meurunoe cit kan. Maka emosi geutanyoe ka hana fokus peugah haba, lé icok kesempatan lé gob hana fokus peugah haba. Lé saboh teuk peukara, saboh teuk bunoe. Lôn teurimong nasihat dari Polin bunoe peugah, dalam peukara dong ikeue. Di lôn kon tujuan peugah haba ngon ureueng nyoe kon tujuan dong ikeue. Dan seubeutôi jih dong ikeue nyoe saboh musibah. Nyoe lagèe keu nyoe saboh musibah, saboh bala. Sabab tanggong jaweueb rayeuk that. Cuma tacok maséng-maséng tanggong jaweueb, tapeugah peue nyang peureulèe tapeugah, tapeugah peureulèe tapeugah. Dan beutatupeue lé geutanyoe bahwa watèe tapeugah ata nyoe bak ureueng, keu mandum ureueng deungoe peue tanyoe peugah dan keu mandum patéh peue tanyoe peugah, nyan beutatupeue cit. Cuma teugantung tanyoe peugah lagèe nyoe. Dak keudroe pih keukuasaan sidroe tapeugah. Keukuasaan sidroe watèe awai, meuribèe ureueng geupeurunoe, meuploh boh buku peugah, geupidato, geubah Quran, geubah hadis. Ureueng dikasih nyang khianat gobnyan kan? Hana tateupeue dia. Ha, jadi, kiban tapeugah teuma. Ya, banyak sigohlom geutanyoe nyang hana ileumèe sapeue. Bak teupeue ata nyan. Cuman tanggung jaweueb nyang peugah, peugah. Kai kheun lé gob, berarti geutanyoe hana cara ngon lôn, tinggai gob jijeuet kheun. Jijeuet kheun meukeue lagèe Teungku, lagèe meuhan Teungku Malik. Teungku Malik geukheun keu lôn ureueng gapeue meukeue, jijeuet kheun gapeue nyan. Meumana di lôn. Pas teupeue droe berarti wibawa lôn hana lagèe wibawa ureueng laén lom. Nyang meunan jadi, jadi teupeue droe lah. Beukajeuet rakan-rakan mandum lakèe meu'ah, nyang Teungku Malik, nyang blang peugah haba Teungku Malik, Teungku Kolim, Teungku Detektif, nyang peugah haba bunoe. Jadi, jeuet lôn pih meunan cit, lôn pih meunan cit, apa tuha kan, meunyoe na salah peugah haba droeneuh lakèe meu'ah kan. Nah, dah. Oh, kai lôn pih ada tuha bèlè, nyang ada tuha lakèe meu'ah, meuteue geupeugah lé Jenderal tanyoe kan. Teuntang beunyoe ureueng Aceh tapeugah haba beumeuhi, meuriri ureueng Aceh. Meunyoe dalam diskusi, masalah hana adab, hana etika, hana sopan santun, nyoe lôn rasa hal biasa, karena sopan santun nyan bahasa tuboh. Kiban geudidik lé ureueng chik deuh, kiban geupeurunoe nyang keuh nyan sopan santun. Keupeue tapeusopan santun droe teuh meunyoe deungon si peungkhianat ataupun si peulaku. Tanyoe jih, nyan sang bak dong hana peureulèe sopan santun. Tapi meunoe, nyang teumpat, nyang teumpat. Ha, meunoe. Deungon lawan memang ngon peunjahat, kiban na peusopan santun droe teuh. Ha, meumakna lôn peunjahat. Nyoe, hana im droe lé siat. Nyoe seolah-olah droe keuh peungkhianat, sana nyoe dalam. Ulôn teupeue soe droe keuh dan kon siuroe lôn teupeue droe. Jadi lôn kon lôn bela droe keuh. Lôn teupeue soe droe keuh dan droeneuh pih droeneuh teupeue soe lôn. Jadi meunyoe na kata-kata peungkhianat keu droeneuh, nyan, hom lah. Meunoe, meunoe, meunoe. Di lôn na saboh keujadian meunoe, jadi keujadian awai. Dan keumaga. Jadi, awai jadi Aceh. Di lôn na sidroe ureueng lakèe meurumpok ngon lôn. Saboh ureueng rayeuk di bak ceukat nan sinoe, ureueng suri mandum. Nah, rayeuk, rayeuk. Watèe lakèe meurumpok ngon lôn, bak uroe, bak siuroe lakèe meurumpok ngon lôn. Nyoe neujak keunoe rumoh lôn bak tanggai nyoe. Ka jeuet lôn jak. Watèe lôn jak bak tanggai nyan, mungken ka geuteupeue ureueng nyang geuundang lôn jak bak gobnyan, jadi gobnyan geuteurimong haba laén. Keudroe trok peunah watèe teurimong lôn rumoh, bak binéh pageue peugah. Ikah cuma keubiet meurumpok ngon lôn. Hai, baroe nyoe meurumpok ngon droeneuh, tapi nyoe bukan keu cuma. Hai, hana geuyue. Berarti ka neubalek haba, ka jeuet lakèe izin, "Assalamualaikum," neuwoe aju. Meuriweuh até. Padub thon deuh nyan, watèe meurumpok ngon nyan rumoh geujak com jaroe lôn. Geukheun lé gobnyan, "Barô lôn turi teuh ureueng seutia atau peungkhianat." Jadi, deungon bak disinan seujarah lôn keudroe lagèe meunan cit jinoe, di lôn patak ureueng dicap lôn peungkhianat, dicap lôn sinoe. Di lôn hana jeuet keu até, tetapi di lôn payah lôn useuha droe, payah lôn peugöt buet leubeh göt supaya peue nyang ureueng nyang peugah hana beutôi. Keu nyoe, nyang meunan, ya. Nyang keusa. Nyang keudua, lôn pike Teungku Malik nyoe leubeh, nyoe pribadi Teungku Malik, Teungku Malik nyang meunan, Teungku Malik bunoe. Gobnyan geusun, ureueng geusun, peusabab geusun, gobnyan geujeuet kheun keu lôn barang kapeue, ka na geuturi lôn dan kang éh geumusom atau na laén dah hana geuteumé droe geusoe. Jadi, hai hana geumusom, inoe lôn kem lôn geujeuet hai, neukalon lôn. Mungken meunyoe kupeugah neuturi, lôn aneuk Teungku Baharuddin Aceh Rayeuk nyang peubloe glé, bloe beudé keu GAM Aceh Rayeuk, meunan teupeue droeneuh beuh. Ka kupeugah soe lôn. Itimbak ayah aku na ka teupeue. Nyan ayah Muharram geuturi sang ayah lôn nyan. Seperti awak Bang Rin, ayah Rin neuturi ayah Muharram kan. Maka jih watèe kapeugah haba kah, watèe kukheun kah peungkhianat, memang beutôi peungkhianat. Peue na peureulèe kuongkem keu kalon lôn? Hana yo ku. Ka meunan, ka meunan cara. Ilôn bacut, bacut, bacut Teungku Musana, bacut. Meunan bacut Teungku Musana, lakèe meu'ah bak droeneuh. Lôn na lôn kalon droeneuh peugah haba sabe memang droe sidroe ureueng tuha dalam nanggroe Aceh Merdeka semenjak wali. Nyang keu até neupeugah haba memang harôh neuingat-ingat peue nyang neupeugah. Jadi meunyoe hana neuingat-ingat até neupeugah, watèe salah neupeugah, nyoe ban jih keujadian jih. Dan salah lôn peugah bunoe. Bèk salah muphom watèe lôn peugah. Di lôn peugah sejarah, meunyoe peugah sejarah, sejarah A, B, C, D lôn peugah sejarah. Tetapi di ureueng tanyong nyoe, ureueng peugah nyoe ateueh curiga laju ateueh hana gèt, deungoe bahwa laén bahwa lôn brok, geuba keunoe yak keu geulot. Dan kadang geuteupeue keu tanyong nyan. Nyang jeuet peukara nyang tanyong ngon ayah mara. Man ukoe nyang meunoe ka lôn tanyong watèe lôn droe cit, droe macam ka lôn rasa rayeuk cit. Salah. Lôn rasa rayeuk cit, bukan droe cit, lôn rasa rayeuk cit. Kok mana 11 tahun apa? Hai lôn rasa rayeuk cit, mungkin turi cit rasa rayeuk. Nèk lôn rasa rayeuk. Ureueng meureueng. Nèk lôn ureueng meureueng. Yah nèk lôn ureueng keu lam beugah. Cit nèk lôn ureueng tanoh abèe. Laju rasa rayeuk cit, kok mana nyang hana lôn tho. Tapi peukara jih bunoe lôn keumalée. Hana peugah nan, ben tho kok mana lôn peugah teuh sejarah droe ureueng cit, droe ureueng abéh umu. Ureueng Aceh nyoe ramé ureueng keureubeuen. Padahai ureueng Aceh rayeuk, ureueng Aceh rayeuk leubeh lé keureubeuen malah ka masa nyoe mantong. Masa prang Aceh jameun ka leubeh lé ureueng Aceh rayeuk abéh, ureueng Aceh rayeuk abéh umu. Beutôi kon mana seucak nyan, mana jih meunoe. Cara adat pada nyoe. Ka jeuet nyang meunan lah. Jadi bèk dikai emosi, lôn pih agak masa meubabak até bacut nyoe ka tuha, babak até lah serangan jantong tu kan. Ha, na salah kukheun keu droeneuh apa tuha lé. Memang tuha droeneuh kan, leubeh tuha droeneuh daripada lôn kan. Nyoe kan bahasa Aceh asli lôn pakai nyan. Apa tuha kan ka beutôi. Na salah, ilôn karena lôn ureueng Aceh. Meunoe kan ka jeuet lé Om Malik, jadi ka woe bak tuha. Karena pakon peugah haba hana sopan, sedangkan lam droeneuh peugah, ha, neuingat putra nyang ka lheueh neupeugah padub buleuen u likot ka lom thon nyang lôn rasa. Paléng meunan dalam 11 buleuen ka u likot, mantong sibuleuen teuk baru trok sithon. Yo, berarti droeneuh mantong deungon kata-kata droe, deungon kalimat droeneuh. Hana lagèe neupeugah uroe nyan, uroe nyoe neupeugah. Nyan neupeugah, neupeugah sejarah. Ha, jadi meunyoe ureueng ka meubalak-balik sejarah nyan putra. Sejarah nyoe bèk salah, sejarah salah tapeugah, leubeh nibak peudeueng jih bahaya. Meunan ku boleh. Lôn muphom dah droeneuh. Nah. Ilôn ngon droeneuh mubacut nan tawa barokon. Ya, ya. Ya, meunan ku boleh. Droeneuh. Nyoe ureueng nyoe mungken hana geuteupeue ban. Jadi tinggai geupeugah lôn kon leubeh teupeue, maksud jih nyang atra droeneuh nyang ka lheueh neupeugah u likot. Meunoe, nyan. Peue nyang lôn peugah u likot hana peugah nyoe. Kecuali meunoe. Meunyoe tindakan laén deungon peukara seujarah. Tapi peue nyang lôn peugah seujarah hana mubah dari lôn phon kan hana lôn ubah peue nyang lôn peugah. Nyan meunurot droeneuh. Ah, meunoe bacut, meunoe bacut, Teungku Meusaná. Meunoe bacut, Meusaná, nyoe deungoe lôn, nyoe deungoe bacut kong. Uroe nyoe droeneuh hana jeuet neupeusalah ureueng laén, berarti droe-droe ikot salah uroe nyoe dalam peukara Aceh nyoe nyang meuteurimong kamoe uroe nyoe. Nyan uroe nyoe peureulèe peugah hana jeuet klaim gob salah. Droe-droe ikot salah, berarti meunyoe balot droe-droe balot, karena droe na pernah neupeugah neuteupeue hal-hal Aceh nyoe. Meunan maksud jih nyoe. Dan Haji, cap pengkhianat. Betul, betul, betul. Betul, ya. Ya, dan ilôn pih hana setuju keu ya jih ajar droeneuh sidroe hana teupeue. Ilôn nyang lôn peugah nyoe, antara omongan droeneuh sesaat droeneuh harôh neutuntut ureueng beubeutôi, beusopan, sedangkan droeneuh deungon kalimat, deungon bahasa droeneuh mantong ka bisa hana beubeutôi droe keudroe nyan. Padahai atra baroesa ngon atra uroe nyoe ka meubolak-balik ban peugah. Meunyoe baroesa meunoe neulipat nyoe uroe nyoe ka jeuet. Göt meunan. Cuba, cuba, meukaji salah muphom. Nyang lipat nyan meunoe. Ka lôn peugah, neukalon bak YouTube, bak YouTube bak Sahai nyan, mina watèe neukalon bak YouTube Sahai nyan, peukara nyan lagèe nyan lôn cerita, wah, hana mubah tuan jinoe. Kejadian, cuma meunoe. Di lôn meunoe lôn peugah dosa, kan kudong poleng rata-rata ureueng Aceh. Watèe peugah haba ngon lôn, lôn cerita meunoe kejadian nyang lagèe nyoe lipat. Nyang geuduek bak keudè kupi, di luwa antu duek keudè kupi geupeugah, "Aneh, cit meunoe lipat, kamoe deh geucerita." Jadi nyang teumat ata geupeugah bak keudè kupi nyan. Kan ata nyang lôn cerita bunoe nyang kejadian beutôi nyang geusah. Nyang keudua meunoe, na saboh kejadian lagèe lôn peugah ngon polem, ngon awai mungken na meujanji atau awai, akan lôn peugah ata nyoe, sebab meunoe polem. Watèe phon-phon lôn tamong bak TikTok nyoe, seumangat rayeuk that, galak ureueng nyang peugah haba meunoe meudeh. Galak that, le that ureueng peujuang lôn. Oh mai lôn galak that, bulèe-bulèe galak lagèe mangat tapeugah buet nyoe. Tapi dudoe-dudoe tiep-tiep batèe lôn kalon, lupa jih le ureueng nyang teunak, le ureueng nyang beungèh, le ureueng nyang hana gèt. Meumakna watèe nyang lôn peugah watèe teungoh seunang, watèe awai, oh rupa jih hanjeuet tapeugah ilèe ata nyan. Payah tapeugah ka salah lôn peugah meunan jih keu meunan. Payah sanging ateueh soe nyang jeuet tapeugah. Dan ata nyan mungken Bak lôn kira na salah kira dari rakan-rakan, seubeutôi jih peukara nyan leubeh gét tatuléh lam beuntuk buku, kon lam beuntuk tabeuet lagée nyoe. Lam beuntuk buku nyoe teungoh lôn peugét. Sabab meunyoe lam beuntuk buku, meunyoe na ureuëng nyang kheun lagée nyoe peugah meunoe meudeh lagée ureuëng droeneuh nyoe, neuulang bak buku deh. Hana payah cerita lé, baca keudroe. Meunan mantong. Jadi, meunyoe tapeugah nyoe, that untuk lagée Teungku Bang Haga peugah meunoe. Lôn ka geupeugah Teungku Bang Haga peugah Teungku Musanna, maksud ngon cit ka teurimong. Ka rhot di rueng teuh, ka salah tapeugah sikap. Hana beungéh, itu bang. Beukajak rakan-rakan lakée meu'ah ba rakan-rakan mandum, hai, ya banyak. Kata droe meunyoe kheun keu lôn barangkapeue, ka lôn peumeu'ah laju, kan. Salah lôn lagée haba nyan, mana jih kheun bak bahasa mantong, bak peutimang ureuëng, kan. Kiban tapeutimang ureuëng, kiban tapeutimang gob, mana gob peutimang geutanyoe. Salah tapeutimang gob, salah peutimang geutanyoe, jadi beungéh keu gob. Mana cit bahasa, bèk eunteuk dikheun geutanyoe bahasa hana göt, takheun keu gob bahasa hana göt. Tapeubungéh hanjeuet. Biasa jadi kheun, hai. Meunyoe ureuëng galak na teunak gob, di teunak geutanyoe. Udah teurimong cit, meunan. Cuma ureuëng nyang kheun keu lôn meunan cit lôn cit. Lôn cok sifeuet bunoe. Meunyoe na saboh-saboh peukara lôn peugét sehingga jipeukaru ureuëng laén, nyan salah lôn, kon salah ureuëng laén nyang karu. Nyan meunan mantong. Jadi, meunan lôn lakée meu'ah bak droeneuh, hai mantong jih ka lôn jih tu. Lakée meu'ah. Hana, hana. Bak droen hana, Teungku Polem hana, geutanyoe dua cit ka paih that, nyang paih laju kupi teugok. Baik, abang nyang jiôh that, kan? Bantu. Oh, tadi kupi teugok, kupi Pak Ali. Jadi, beujroh-jroh mandum rakan-rakan mandum, bèk pake-pake, meunan Teungku detektif, Teungku Polem, Teungku Naseh kan biru. Nyang ada nak tu, Pak, nyang pukul nyoe bangsa Jawa teugok, Anggoro, aneuk putra na keuneuk jih kan. Beuna. Hai Anggoro, bagi ru-ru Jawa kata. Nyoe, piôh, mampir, kiban kheun, mampir dah kheun, kiban dah kheun nyang bak Jawa. Sudi mampir. Nggih, nggih, nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat. Salam. Selamat pagi, jadi selamat malam. Kadang untuk selamat malam, ya. Kadang pagi pada tempat banyak, boleh. Ya. Macam nan ka geupeuduek. Ka, tu nunggu grup nyoe tu. Fir'aun, ka Fir'aun. Jawa, Jawa. Ka grup tu. Ha? Oh, Fir'aun, Fir'aun. Oh, Fir'aun nunggu sana. Fir'aun. Bukan dia meunan, duduek ju nyan di lôn ka lakée izin bah. Ga, ga. Tamong rum, bunoe rum jih, tamong rum nyoe, tamong rum laén lom. Tapi ka beurapa ikeu payah plueng aju untuk, bèk lakée deungon jaweueb ya. Biasa jih lagèe meunoe, ha, geutanyoe meunoe teuba keu lé ruda mi ka galak tameutunda keu darasa sekian tho ka. Ya, cit meunan, cit meunan. Ya, meunyoe dan lagi hai itu lagi tina lagi kok, kan dua baru. Betul. Betul, lagi nyan, nyan. Ha. Jih meunoe, meunyoe keuneuk jadi ureueng rayeuk meukanan, payah teurimong, teunak macam nyan, nyan payah teurimong. Kan, meunoe lakée meu'ah, ilôn kon tujuan untuk ureueng rayeuk, tapi tujuan geutanyoe paleng kureueng meunoe. Beurangkasoe jeuet teunak lôn uroe nyoe deungoe peue nyang lôn peugah. Tetapi di lôn nyang paleng lakée, neudeungoe peue nyang lôn peugah meunyoe na anggap beutôi, neucép-cép, neupeutimang, lheueh dua lhèe uroe atau meubuleuen keue, seujarah nyan akan beutôi. Ureueng maksud Teungku Jenderal, ureueng rayeuk HTW, ureueng han trok wa. Hana ka pijuek itu, barokat. Saboh teuk meunoe, saboh teuk meukanan nyang droeneuh peugah masalah haba ureueng ruwa bunoe beugeudeungoe, mungkin salah pengertian rakan-rakan geutanyoe. Maksud Teungku Musanna bunoe, geutanyoe tameurumpok ngon awaknyan beuteuanggôk peue nyang awaknyan kheun bak geutanyoe. Jadi ata geutanyoe hai lôb, ata jih payah teuanggôk. Boh pane nyambong meunyoe lagèe nyan, meunyoe hana take and give istilah jih. Meunoe ata nyan ku meuharga, maka jih lôn peugah bunoe, seubeutôi jih ata nyan, meunyoe lôn, di lôn meunoe, nyoe cara Aceh jameun, peugah dua. Lôn na agam, lakèe meukawen ngon aneuk droe nyan inong. Peue pane jak, lôn jak bak droe, keu beuna seulangké. Beuna seulangké ata nyan. Beuna ureueng nyang lakèe. Meunan cit lam peukara nyoe. Meunyoe duek ata nyan beuna ureueng keulhèe nyang deungoe, na ureueng nyang keulhèe nilai. Berarti nyang tanyoe peugah beutôi. Meunan meurumpok dua sagai dak peugah haba ilôn ngon droe sagai, péng keumah. Peukara utang-utang jih hana payah bayeue, peue na saksi. Ya. Jadi, keumeunang peukara jih. Beukajian lah lakèe meu'ah mandum beuh. Beukajian nyoe. Göt, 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 Pak Tuha, nyang bacut dong peusan lôn neuleu bak droeneuh kan, nyan peue-peue nyang ka deungoe lam rum nyoe kan, bèk jawai droeneuh watèe neupeugah bak rum laén tuwoe ndeuh kan. Bèk lagèe nyang ka kali. Meunan dah Pak Tuha. Terima kasih. Berarti kan cong-cong aja tulun itu, padahal dengan leupie-leupie tu. Alah, kedua, bèk doa nyang gèt lah. Sabar, Bang Meusanna, kenapa? Kamu nurun. Seperti ini meunan. Biasa, ya. Kadang-kadang teuingat lagèe nyang meunoe, di lôn ka jeuet. Teuingat watèe Rasulullah jak Taif. Watèe Rasulullah jak Taif, kan jih. Bèk na peucontoh droeneuh ngon Rasulullah, Teungku Meusanna ku. Watèe Rasulullah jak Taif. Watèe Rasulullah jak Taif. Watèe Rasulullah peutamong Islam ureueng Taif. Di Taif nyan dihom Rasulullah, sehingga watèe malaikat geulakèe, Hai, Pak Tuha, bèk na ba contoh ngon Rasulullah. Ikèe ureueng beuet, meunyoe nyan na ba contoh, kamoe na meubeuet ilmu mantik kheun tabayun kuli. Contoh nyang droeneuh ba langèt ngon punggong mon. Ka. Jadi meunyoe na peusama contoh droeneuh bak Rasulullah kan, na peugah meuteu'oh ikot sifeuet Nabi. Kiban ikot sifeuet Nabi ureueng tulet. Ampôn meucap pih. Jak ju keudeh lé treun ju. Jadi watèe meunan, watèe Rasulullah, watèe dudoe lakèe Jibril lakèe bantu watèe nyan, lakèe bantu Rasulullah untuk lungkop nanggroe nyan, Rasulullah kiban. Meunyoe lôn tujuan lôn untuk dakwah. Tujuan lôn untuk bri thèe, ya. Jadi dakwah habéh ka peungeut ureueng rata rum TikTok ka peungeut ureueng. Putra dakwah. Bukan dakwah. Jadi tujuan lôn, bèk trép lé keutreun ju noe, nyang na seu-uem gagah na peumencam pih. Sengaja lôn peuseuuem, sengaja lôn peuseuuem, lagèe lôn peuseuuem lôn, peuseuuem lôn. Makanya memang watèe kukheun pengkhianat, memang pengkhianat droe keuh rupa jih meutanah. Gas, gas, gas ju, gas, Teungku Meusanna gas ju. Bèk lé angén. Jadi kan? Gas, balik. Jadi meunan keuh, jadi tujuan lôn meunan cit. Di lôn peugah peue nyang beutôi, teutapi nyoe peukara ureueng teurimong hana gèt, meunan cit peukara, kheun hana galak teurimong peue nyang lôn peugah, teuseurah ureueng nyan. Nyang beutôi, nyoe beutôi. Neuteujeuet sumpah mubahalah droeneuh. Nyoe nyang memang beutôi. Teujeuet. Beutôi. Ateueh pajan neuwoe Aceh. Pajan neuwoe Aceh. Meunyoe lôn woe Aceh, meunyoe lôn woe Aceh, enteuk lôn bri thèe. Jujur, dia hana peukara-peukara nyan. Ka beureh. Nyoe peukara sumpah, hana lagèe peukara nyan. Hantom meusumpah pih droeneuh lillahi ta'ala, lillahi ta'ala nyan kon sumpah nyan. Kon sumpah peue? Di lôn nyoe peukara peujuangan, nyoe peukara peujuangan, nyoe sumpah Quran. Hai, kiban hana tem sumpah, mai droeneuh awak lam gari sumpah. Cit peue han tem sumpah, payo awak droeneuh ma geusumpah nyan man. Meusumpah mantong neulanggar lé awak droeneuh. Pane peue han yo, man, peue han teujeuet meusumpah. Hana muphom tu nyan, hana muphom. Ho laén. Ya, hana muphom. Ka jeuet, ka jeuet, ka jeuet, ka jeuet. Bukan jeuet lah. Bukan jeuet lah. Ka jeuet Isra, ka jeuet Isra, Teungku Meusanna. Pokok jih bèk meusalah-salah peugah, balik-balik peugah, apa. Sebab meunoe, nyoe tatoe langsung sungi meutamah le jak. Jadi, lakèe maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, ya, ya.